Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Karbiang long live. Long live, long live. Karbiang long live. Long live, long live. Karbiang long live. Long live, long live. VGR along. Eviction leg nangji. VGR along. Eviction leg nangji. VGR along. Eviction leg nangji. 6 single long live. Long live, long live. 6 single long live. Long live, long live. 6 single long live. Long live, long live. Sarthe Phangcho long live. Pivek nangji. Sarthe Phangcho long live. Pivek nangji. Sarthe Phangcho long live. Pivek nangji. Kachesong mungtang nang ma. Kachesong mungtang nang ma. Kachesong mungtang nang ma. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Karbiang long live. Long live, long live. Karbiang long live. Long live, long live. Demonstration ke duk di Phu Sohorang Bong. Demonstration ke duk ela puhelo Samson Singh Ingti Park along si Doji Polo non ke jarso helo chot lo athema la BJP atum Samson Singh Ingti Park tu ka phalang hoji aphan Lapen ke hala rong parpi nok be a park as akumlin da ka phalang hoji aphan labangso over a flyover ng selam det lo amat halake hinulap lo ilitum anong kachipi ilitum ta anong thitan pu kachipi ya phan a park an ke phalang holap lo Lapen Samson Singh Ingti kumlin lapen a park ta non ka phalang holo directly ke latum pi phupe sita ha arum pe dokok lo bang ing thok praji meni hang song pe la puson si pin chong lo si nitum non Samson Singh Ingti Park chena namalong etum dulong le det lo yo nang litum chini non Samson Singh Ingti Park along chena nam ke nilitum ta dulong le det lo pini demonstration itum bhanang nang pisung et lo ke di aman nang pipe kam claim et lo la BJP tu setan nilitum pini demonstration ke do ke la hello chu thang achiklo inquiry ni arboretum along meeting dolo council si ke ha Lapen haladak ilitum ACM amethang si pulo je inquiry ni si meeting do pot inquiry siar ni penke la PGR VGR along le an eviction at pulo amat non anta eviction sedet bang phan ka pochu be yipu karbia tumhan inglongara tumhan ka pachu be yipu isia si tisi ARO phan tok lam chotana haladak thang da pupe DC pen police pen DC pen SP pen magistrate lapen police ta hang non puta pupe lapen ke medical team lapen ke doctor nurse lapen ke ambulance hay hui ta thik non puta pupe lapen fire brigade ta thik non puta pupe la anang vekji la PGR pen VGR keroni pen eviction ji pulo tangte seta alang litum la ta claim kledet lo lapen baru ARO phantok seta aliave athe ilitum ARO ke assistant revenue officer ke hat hoy a district along circle officer ason kali circle officer tumke hala tumke power do magistrate power do hala tumke ARO tunge magistrate power ave la tunge training ta NP me la tunge chini ne la si la tuma phansi ke toy had long dongka ARO phansi ke toy amat abinonge council amatsi SP la pen DC phan lu tok nangji police nang lu non magistrate nang toy du non election ke wang lo serak anang pu sigi punangji amat alang liuto kapang len akam si claim to rong lo pen non anta SP la pen DC phan non anta magistrate la pen police ta hang hedet lo la pen ke doctor do man da pupedet lo fire brigade phan da no anta pupedet lo lama alang litum eviction sedet non ye puke election nang le tang lu pu chini lo he election nang le tang lu puke arni si pen de inquiry ni pen meeting do hota chini le election nang le tang lo puke
election nang litang lo sita akam cheng tang lo kente la si election hutta la pen ke code of conduct le nang le thurok sita hala su hutta eviction ke claim un pusi arul along duk alang litum non ke code of conduct nang le lelang alang litum claim kledat lo ing long arat karbiatom han kapachok back alang litum apen hala puke omor sing tiso bangke arnisi kret troxier kom ni litum kret thang si kilo kret troxier ni ha kerunia long meeting ge do hut alang li ge pulo la Sarthe Phangcho phan ke rap vek po haladak bihari tum banghini encroachers do high court order ateng pen alang li eviction po pusip bu la pen ke alang li mobile phone pen a order ta nang chepeklang a notice na nang peklang amad no na bangke great troxier ni non terepo troxier ni si eviction ji pulo alang li dum eviction sede non ki putu ka ason non ki putu ke dhondera case jo jelang dhondera si ki putang dhondera si ada kedam dhondera ka alang li tum cm porial body che phokrok body ba hala le alag personnel alam lo seta alang li si hada kedam dia ni case pi yuda sinak alang li case along leke kacho photang na cho phodundi lage Sarthe Phangcho case ke kaprek lage dhondera case ke kaprek lage nitum chini runde alang li si chini chot lapen halata dute nitum rab dunji he alang li phanta rab dunji halata eviction nangji sita non la Sarthe Phangcho long leke eviction dia ba phanke dhondera case abang kali lake Sarthe Phangcho case lake ay non ke alang litum lata claim kli Sarthe Phangcho along Lapen eviction ta claim kli hadake concrete building ta ave hadake ki eviction joy pik hadake jainong kokur la tu nang litum ta non la thek dam longji jainong kokur la pen ke helang hem kim chok chak do isi ni la ta munit ke do hem ta ka lidet nang na pine ne ki bia hem chot na ante halake eviction da joy pik to wara kung chena nam Don Bosco School adung laki kopia bosi ke eviction center lo abinong ke ilitum aphan karbi inglong aratum han kapacho bay lapen la bihari ba non punangkok lo bihar pen siwang pojo alang litum han ka pheri pen ajok si alang litum eviction hai hedet lo lapen non ta pheri lo pulite mo phita pheri bo milang non election nang le posi pheri lo ponda mo phita morning isita ko MLA election do thu kente ako la phi ningkan isia philelo te ako hala council election ako do thu jike council election tang det lo te ningkan isia phi ke ako MP election da do thu jike anke alang litum claim ke lu la pulo teng te election do posi ke claim pulo tang te la potsi nilitum dak demonstration dolo lason ka phiri penge kam claim nang ni high court order ta dolo law ta dolo assam government ta ladak RSS 199/2016 at dated 10 January 2017 arni office memorandum subject eviction of encroachers pu order PF lo Assam government ta Lapen lanchot tagali Supreme Court order do Supreme Court order civil appeal number 1132/2011 at SLP within bracket C number 5103 5 lo ne 3 lo ne klang pe me de 5 nang nak ale 3 5103/2011 Jokpal Singh versus the state of Punjab and others pulo dolo ke di lapen halak bangso order ke Supreme Court order ke lake India adang isita lake effective lo labang ke lapen la effective oposi Assam government ta la order ke Punjab apot sita Assam government ta la si action ke enlo ante itum council tum people ka pheri nang elang alang litum abinong ke eviction ing tung te lapen hai he alang litum hai he anta ilitum angno je peklang ing tang pik pupu kang tang alilo lagi kang duk ong sa he lo lagi
order do tang kok apien da tang da claim hai hedet le pusi kang tang pu me ilang ma lake la pot si la son akang duk atom phan ke election da pe hai nang ni la an si ne li non ke ni ye chot le long Lapen eviction nahi pu ke lake Supreme Court sige pulo Assam government ke pulo Lapen alo ta do Assam Land Revenue Regulation along do Rule 18 along e pu ke hedi forthwith pu sige pu notice pinang ni eviction that nahi pu sige pu ai pipe that Lapen non alam sige do tu ye arjulong lo nelita arjulong lo Monu Chauhan pu bodi alangli Muna Chauhan alangli kipu la Supreme Court order nang pe klang tha alangli ta lang thek le la as India government Supreme Court a website long lang non a order a number a order civil number 1132/2011 at SLP within bracket C number 5109/2011 Jakpal Singh versus the state of Punjab and others la alangli Muna Chauhan ta lang thek lake itum hanang hang kam ve initum ta website pen si en lu ante alangli la nang pe klang tha pusi nelitum ke thek long ke hala CM phanta kang thok batahini pu body CM phan ke putot hot je nang pe klang tha kunat lo nang pu CM phanta pulo ne tum si nang phan long pen na nang pi nang phan kot da nang pa ching choi la pen ke nang tum phan an da nang pi pu body CM phan ke pu la si la bang ke pudet lo non bang ke alam ke pulo nili tum ke dak protest bom lo anut kapre tum da arni si het atum idi ke si malom het tan tum protest lo ako protest tu ilang an ke non CM bang ke hala Muna Chauhan phan ka phere mat alangli phan bang ke arrest hai he FIR ta pi hai he zeta non ni tum bang phan ke na arrest di tang ho kopuson lo lake alam ba ke kopuson lo puta lata karjo kam ta velu itum kado ise chini at nang po lake karbi Lapen inglong rat tum phan ke thang ta ilitum vir det sita alang li ning oi e la son lo na che plang na le hala bihari atum reng chot nangji pulo yo non ilitum CM tu matha ke la si alang li hala bihari atum alang li phan kang ton ke alang li thang ta pu hai he FIR ta pi hai he arrest ta hai he nang arrest ji pu anta ke ther anta hai he apo ke ther anta he di hai he delo non ke alang litum ilitum aphan nge nang ther hai ilitum hai na arrest hai la pen ilitum phan APHLC mune tom phan police station long nang ke hang kapang lum non malom athia ve pinta di la pu hai ha Muna Chauhan phan halatum han police station pe hang hai loma punon police ta aphan hang tha pu biyo na nang son ning ye thavaret pu la anta pu hai he la pot la ke ning duk alam karbi atum inglong rat atum la pen khilonjia asamis atum adivasi atum anta la ke matha nangji la ke chini nangji la hello alam